Lahai koson yam ahem kim lo. Hala ahem ta labang kim ta an. Non hala ta ula. So henlo. Ya tumi kopi koson na tumi atomon kethe ma. Pingen nang-oi pilap lo, netum kethai chinidetlo lasi. Netum aphanta council pen kopi nangkerapji ahormu an nangrap netum ta choningrilo. Wana choklo. Koson son tong bang nangchingki lo ne, chingki pame meder ma, ekdom. Tumi tomon ke bang. Bang, nang kopi si nangkerapji ma government asor ta nangningrilo. Tomon ko ahormu ke. Ta pen hada bati. Bang ko monte ho. Sek lak lak na yo di. Tang ong. Ni ko ya kong ti ong he. Subathanok riko. Kemong kam sa ya. Kemong kam. Vosik achiklo niphai phli arni nanglitum media asor nelitum arong nangkahumri apot neli aphrangsi nanglitum aphan ning chingduklo ba kardom pajir-iklo. Lasi patumi niphai kethom arni ladak nelitum Inglong Chedon 55 PS along, de la Deopani 24 constituency angkang paru along ladak kopi koson pen ne tomon thepo bang put ajok nelitum arong penang an atum ahem kanohok dolo. Lapen adontin sitame kopine keheno chet, pine tomon pon, ba ting pangyar phit, mane hem baranda pon vang, mane hem ke lason dolo, sitame kirup rai, kirup rai abang ke avepin, avepin abang don pho dolo. Lasi laso angbong kanohok ta dopiklo, penang an ke kecho ahormu hedi sok sang ta kanohok dolo, lapen pe ri ta kanohok dolo, lapen hem ahormu phule phukok ta pine kahingno dun ta dolo, penang an ahem ke phen suki lahai kahingno pine ador keso ahormu kahingno dun ta dolo. Lasi patumi apor lake baji 11 pen baji 12 laso adak along si tomon abang ke kevang. Lasi kopi koson ne nelitum ta chinidetlo, lasi non la padusi abang ke lahai hui kahingno ahem kave ba kecho ason pine kanohok lahai apot la Karbi Anglong kachari atum, atheke Team Karbi Anglong la CEM pen danglok MAC, dak Deopani constituency a MAC, local MAC atum aphan sitame neli pini media angno kachiningri lahelo. Prapjin pen la alanglitum kedo athai kavedet ajok alanglitum aphan hem kekimpiji lapen kecho ason tame menmen churidam tong thekthe lahai tame pali paprapjin asonte pusi neli dak Longki Tisso arong asar neli men Bikram Tisso, lasi neli ahin pen la Karbi Anglong kachari thekeding atum aphan lapen na jasemet adak local MAC Sorbon Telenga alangliphan sitame chiningri parpiklo, lahai kehenohok apot hem rit sitame kimpiji aphan neli chiningrilo. Tangte la hem kehingno ke don ko-an do, nangli ahin pen nangthan pachini di ma klardak pen. Kaheno dak ladak netum Longki Tisso arong abangke don pho lo. Tame mane hem lason ting pon, baranda oi plang na ho, mane hem lason asar nung oi jok na ho, lahai abangke dolo, hadon tin na tangkre thakthak lo. Te nangli rong la ko-an do, don ko-an do, Longki Tisso arong? Arong aphai. Aphai. Arong aphai abangke netum arong ke don 37. La don 37 ahem anta mane nahok dun lap lake di. Mane asap sap ke heno dunlo. Tame la avepin abangke don pho lo. Ti lapuson nangkehumri thek apot, neli men ke Chandra Taro, neli rong ta Chandra Taro arong lo, lasi neli tuve pen tame neli mekar atum along neli chihumri thekthelang, si non la ningje the media korte atum abang, si ako neli alangtum along si neli chihumri dunlo neli mekar along. Lapuson lo neli mekar mate neli rong along atumi 12 baje apor tomon kethe pen ajok neli mekar atum don thom ahem keheno ahiring tangpik asonsi neli theklonglo. Lasi labangso ahem keheno along kirup along akeheno dopiklo. Sok sang ta nohok pilaplo lapen alangtum jitu vo kepangreng lason hem arlo kepati lahai avo ta nohok laplo. Lapen anparta alangtum sok sang chibirti apot alangtum dukpik, alangtum chonam chot asang konter si hini asang ta hijik pilaplo. Lasi alangtum kedo thak bang sungpiklo, lasi neli ahin, neli rong asar pen ladak Karbi Anglong Autonomous State, Autonomous Council kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan prapjin pen kahumri aphansi neli chiningrilo. Pen anparta ladak non bortoman ili dak Deopani Arnam Langpi MAC sitame nangkahumri angthek non puta theklonglang, lasi prapjin pen nangkapahumri aphan neli nangtum aphan chiningrilo. Tangte bangso tomon thepi kevang along la hem kirup lap along komane lapuson areng ahu keso hiring tangrak laso lapuson kepho dolo ma? Labangso ahem kirup along areng ahu keso ta dolo. Osomar atum pini mane aphan aphu klo-oi, komane aphan akeng klovak, lapuson bang do-olo. Lasi labangso dawai biji kechenai aphan ta alangtum tangka ave, lasi lahai sitame aputhak kerai aphansi chiningrilo. Tangte nangli rong don ko-an do ne di? Neli rong kadokave don 25 an do. Si prapjin pen kerai aphansi neli ahin pen chiningrilo.